הלכות אישות, פרק י ז, הלכה א', זאגט דער הייליגער רמב ם, מי שהיה נשוי נשים רבות ומת, איינער איז געווען חתונה געהאט מיט אפאר פרויען און ער איז געשטארבן, כל שנישאת בתחילה קודמת ליטול כתובתה, ווער באקומט פריער די כתובה? אלע ווילן דאך באקומען די כתובה, און יעדער איינער פון זיי איז טאקע בארעכטיגט. ס'איז אזוי ווי אפאר מלוות קומען צו גיין ווען א לוה איז געשטארבן, און יעדער וויל כאפן פון די נכסים פון די לוה, ווער גייט קודם באקומען? מ'גייט קוקן אויף די צעטל אויף די דאטום ווען ס'איז אונטערגעשריבן געווארן, און פארשטענדליך אז דער וואס האט פריער חתונה געהאט האט פריער באקומען די שעבוד נכסים פאר איר כתובה, ממילא איז זי פריער ווי די צווייטע. ואין אחת מהן נוטלת אלא בשבועה. אבער די אלע פרויען וואס זיי נעמען, די ערשטע ווייב אדער נאכדעם די צווייטע ווייב, זיי אלע וועלן מוזן שווערן. סתם אזוי דארף מען דאך שווערן ווען מען גייט און מען האנדלט מיט יורשים מיט יתומים, אבער אפילו ווען ס'איז נישט דא למשל יתומים דא וואס זאלן משביע זיין, וועלן זיי מוזן שווערן איינער פארן אנדערן. די ראשונה למשל, די ערשטע פרוי דארף שווערן פאר די צווייטע אז זי האט גארנישט באקומען, ווייל די צווייטע פרוי זאגט דו ווייסט אז. איך גיי אפטרעטן, דו באקומסט קודם, אבער דאס מיינט אז אפשר גייסטו מיר נישט איבערלאזן, אפשר ווען איך וועל קומען וועט שוין זיין אחרי ככלות הכל, איך וועל גארנישט טרעפן דא, איז דו גייסט נעמען און ס'בלייבט אפשר נישט פאר מיר, כאטשיג שווער אז ס'איז ריכטיג וואס דו טוסט יעצט אז דו האסט קיינמאל נישט באקומען בחייו פון די מאן עפעס פון דיין כתובה, קומט אויס אז איינער דארף שווערן פארן אנדערן. און אזוי גייט עס ואין לאחרונה אלא מה ששיירה שלפניה, און איינס וואס איז שפעטער קען נאר נעמען פון וואס איז איבערגעבליבן פריער, דאס מיינט נאך די ערשטע פרוי זעהט די צווייטע פרוי וואס איז געבליבן פון די נכסים, און נאכדעם וואס די צווייטע פרוי האט איינקאסירט זעהט די דריטע וואס איז געבליבן. וגם היא נשבעת ונוטלת השאר, און אויך זי טוט שווערן און זי נעמט אלעס, דאס מיינט די לעצטע איז די זעלבע זאך, ס'איז א שבועה און זי נעמט. וועט איינער פרעגן וואס דארף די לעצטע שווערן? די לעצטע טוט דאך שוין קיינעם נישט אויסשפילן. די פריערדיגע קען מען זאגן ס'איז דא איינער וואס ווארט אונטער דיר און דו שפילסט יענעם אויס, קען זיין ווייל ס'וועט נישט בלייבן גענוג, אבער די לעצטע נעמט דאך אלעס. און די תירוץ איז ווייל ס'קען זיין איינע פון די ערשטע פעלדער וואס איינע פון די גליקליכע פרויען פון אנפאנג האבן גענומען וועט זיך ארויסשטעלן אז ס'איז געווען גע'גנב'עט און ממילא וועט קומען די בעלים און עס צוכאפן, וואס גייט געשען? גייט קומען טאקע די פרוי און קענען צוכאפן פון די לעצטע, למשל אויב איינס פאר די לעצטע ווערט צוגעכאפט, גייט זי גיין צו די לעצטע און זאגן אנטשולדיגט, דו האסט נאר געקענט באקומען א פעלד ווייל איך האב קלאמפערשט שוין געכאפט א פעלד, ממילא איז געבליבן פאר דיר א פעלד ווייל דו ביסט די לעצטע, דו האסט אויך עפעס געהאט. אבער יעצט אכן נודע הדבר אז מיין פעלד איז גארנישט ווערט, און ממילא איז די פעלד וואס דו האסט גענומען איז באמת וואס עס איז געווען משועבד צו מיר, זיי מוחל געב עס מיר. פיין, נו וואס איז געשען? זי גייט טאקע עס מוזן געבן ווייל די הלכה איז אז א בעל חוב מאוחר שקדם וגבה מוציאין מידו, און דאס איז וואס איז געשען דא, ווען די אחרון באמת האט נישט געדארפט נעמען. אבער אויב אזוי קען די פרוי טענה'ן, דערווייל ליגט דאך אבער די פעלד למעשה ביי די לעצטע, און אפשר די לעצטע גייט זיך נישט אזוי אפגעבן מיט די פעלד, זי וועט עס לאזן ווערן באוואקסן מיט קוצים, ווייל זי טאקע איז נישט פארזיכערט, זי ווייסט זייער מעגליך אז אויב איינע פון די ערשטע פעלדער ארבעטן זיך נישט אויס פאר די ערשטע פרויען, וועט זי פאלן א קרבן ווייל זי איז די לעצטע. און ממילא איז ביי איר נאך געווען די שעבוד נכסים, זי האט די ווייניגסטע מעגליכקייט צו נעמען עפעס, און ממילא קוקט זי זיך נישט אום אויף די פעלד. פארדעם האבן זיי א טענה צו איר און זיי זאגן, הער, ס'קען דאך זיין אז איין טאג גייען אונז דארפן צוקומען צו די פעלד און עס צוכאפן פון דיר, און דו ווייסט עס, און ממילא האב איך מורא דו'סט פאנפענען, קומט אויס דו שטייסט אונז אין וועג ווען דו נעמסט יעצט די פעלד און ס'וועט זיין געפאנפעטערהייט, כאטשיג אזויפיל שווער פאר אונז אז ס'קומט זיך דיר די פעלד, קומט אויס זי האט אויך איינעם פאר וועם זי דארף געבן דין וחשבון, דאס מיינט צו שווערן אז זי מעג עס טאקע נעמען. וגם היא נשבעת ונוטלת השאר, און זי שווערט אויך די לעצטע, און זי נעמט וואס איז איבערגעבליבן פאר איר. וכן אם היה עליו שטר חוב, די זעלבע זאך אויב ס'איז געווען א שטר חוב אויף זיין נאמען, אם היה החוב קודם, אויב די חוב איז געווען פאר דעם וואס די פרוי האט חתונה געהאט, גובה בעל חוב תחילה, דארף מען לאזן יענע מלווה נעמען קודם. ואם הכתובה קדמה, גובה האישה בתחילה ונשאר לבעל חוב, קען קודם די פרוי נעמען און שפעטער קומט יענע מלווה פון די פארשטארבענע מאן און ער קען נעמען זיין חוב. הלכה ב'. במה דברים אמורים? כשהיתה הקרקע שבאו לגבות ממנה קנויה לו בשעת נישואין ובשעה שלוה. דעמאלטס ווען ער האט געהאט די קרקע, בשעת ער האט חתונה געהאט און בשעת ער האט געבארגט, ס'איז געווען ביי אים, איז דעמאלטס קוקט מען טאקע אויפן דאטום. ווער איז קודם געווען דא? קודם האט ער חתונה געהאט און די פרוי האט באקומען דאס, די שעבוד, אדער קודם האט ער געבארגט און די מלווה האט עס באקומען? הוא שהדין נותן, אויף דעם זאגט די שכל שכל הקודם בשטר תחילה זכה תחילה, אבל אם נשא נשים זו אחר זו, ער האט חתונה געהאט איין פרוי נאך א פרוי, ולוה, און ער האט געבארגט בין קודם נישואין בין אחר נישואין, און אינצווישן האט ער געבארגט געלט, נישט קיין חילוק פאר אדער נאכן חתונה האבן, יעצט ואחר שנשא ולוה, נאך די גאנצע מעשה פון חתונה האבן מיט די פרויען, און פון אינצווישן בארגן די געלט, וואס ביז יעצט האט ער נישט געהאט קיין קרקעות, שפעטער גייט ער קנה קרקע, ער קויפט א קרקע, כולם חולקין כאחד. איז נישט דא דא איין מחותן מער ווי דער צווייטער, נישט דא קיין סדר פון קדימה איינס איבער די צווייטער, ששעבוד כולם כאחד בא, די שעבוד פאר אלע איז געקומען אויף איין מאל, שבשעה שקנה היה משועבד הכל ואין כאן דין קדימה, קודם האט ער גארנישט געהאט און יעצט באקומט ער אלעס, אויף איין מאל האט ער געקויפט א פעלד, איז די אלע בעלי חוב וואס שטייען און ווארטן ס'זאל חל זיין א שעבוד אויף עפעס, דאס איז די פרוי מיט איר כתובה און די מלווה מיט זיין דמי הלוואה, ווערן אלע צוזאמען א חלק, און דעמאלטס און ווען ער קויפט די פעלד, ממילא נישט דא דא מער איינס ווי די צווייטער, יעדער דארף זיך צוטיילן. הלכה ג'. וכן אם היה זמן הכתובות והשטרות כולם יום אחד, לאמיר זאגן אז ס'איז געווען אלעס אין די זעלבע טאג, אין די זעלבע טאג האט ער געשריבן די כתובות און די שטרות פאר די אלע מענטשן, איז דאך יעדער צוגלייך, קען נישט איינער כאפן מער ווי די צווייטער. או שעה אחת במקום שכותבים שעות, ס'דא פלעצער ווי מ'פלעגט שרייבן שעות, איז קען מען דאך זעהן די פרי נאכמיטאג ווער עס איז געשריבן פריער, איז דארף מען רעדן באופן ווי ער האט טאקע געשריבן אלע די זעלבע שעה, איז חולקין כאחד שאין שם קודם ס'איז נישט דא איינער וואס איז פריער ווי די צווייטע, ולעולם כל שקדם וזכה במטלטלין כדי חובו כדי כתובתו, יעדער איינער וואס האט קודם זוכה געווען אין מטלטלין אויף זיין חוב, איז קען מען עס נישט צונעמען אין מוציאין מידו שאין דין קדימה במטלטלין, ס'איז דא א דין קדימה ביי קרקעות, דער וואס איז פריער געווארן א בעל חוב, בעל חוב מיינט מען א מלווה אדער די פרוי, קען קומען און כאפן פריער, מה שאין כן ווען ס'קומט צו מטלטלין, וואס אונז האבן שוין געלערנט אויבן אז מטלטלין איז אויך א תקנה מ'זאל קענען נעמען, מן התורה נישט, ס'איז נישט משועבד צו א בעל חוב, אבער ס'איז געווען תקנת הגאונים. און מטלטלין האט נישט קיין דין קדימה, ממילא קען מען נישט זאגן וויאזוי האסטו געקענט כאפן די מטלטלין, איך האב דאך א דאטום וואס איז פאר דיר, ס'איז נישטא קיין סדר אין דעם. הלכה ד', מי שגירש את אשתו ועליו שטר חוב, א מענטש האט גע'גט זיין ווייב און ער האט א שטר חוב אויך, ער איז שולדיג געלט פאר איינעם. ובא בעל חוב והאשה לגבות, און ביידע קומען זיי צו לויפן, ביידע ווילן נעמען די געלט, די פרוי וויל נעמען די כתובה, די בעל חוב וויל נעמען זיין געלט. והיו לו מעות וקרקע כדי החוב והכתובה, ער האט סיי געלט און סיי קרקע צו דעקן ביידע. בעל חוב נוטל מעות, והאשה נוטלת כתובתה מן הקרקע. די בעל חוב, ער באקומט די געלט. פארוואס? ווייל ער האט פארבארגט געלט, באקומט ער צוריק געלט. און ווייטער די פרוי וואס זי האט גארנישט געגעבן, זי האט זיך פשוט נאר פארלאזט בשעת'ן חתונה האבן אויף די שעבוד הקרקעות, זי באקומט די קרקע. ואם אין לו אלא קרקע שאין בה כדי לגבות שניהם, ער האט א שטיקל קרקע וואס מען קען נישט געבן פאר ביידע, ולא היה בה דין קדימה, עס איז באופן ווי עס איז נישט דא קיין קדימה, למשל אז די זמן פון די כתובה און פון די שטר חוב איז אויף די זעלבע טאג, נותנים אותה לבעל חוב, קודם באצאלט מען פאר א בעל חוב. ביידע זענען גלייך. א מלווה מיט א פרוי געבט מען עס קודם פאר די בעל חוב, ואם נשאר לאשה כלום תיטול, אויב ס'בלייבט עפעס נעמט זי, ואם לאו, תדחה מפני בעל חוב, און אויב נישט, זאל זי ווערן אוועקגעשטופט וועגן די בעל חוב. פארוואס? וואס איז טאקע זי ווייניגער? זי איז אויך אזוי ווי א מלווה. מ'קומט איר געלט אזוי ווי דער פארשטארבענע איז געקומען געלט פאר די מלווה. די תירוץ איז ווייל די מלווה האט אמאל ארויסגענומען געלט פון זיין טאש און געגעבן, ער האט אויסגעלייגט, ער האט פארבארגט. די פרוי האט קיינמאל נישט אויסגעלייגט געלט. זי איז געווען די כלה, מ'איז געשטאנען אונטער די חופה, און ס'איז דא א מנהג וואס הייסט כתובה, און מ'האט איר צוגעזאגט, מ'האט זיך מתחייב געווען. מ'דארף עס איר געבן בלא שום ספק, אבער מ'קען פארשטיין א דין קדימה פארוואס די מלווה באקומט קודם. שהרי בעל חוב הפסיד והוציא מעותיו, והאשה לא חסרה דבר. איי, זי האט מסכים געווען חתונה צו האבן מיט אים, זי געבט זיך אוועק איר לעבן. זי קען באשטיין חתונה צו האבן, ס'איז זייער א גוטע זאך פאר איר, שיותר משהאיש רוצה לישא, אשה רוצה להינשא. הלכה ה. וכן מי שמת איינער וואס איז געשטארבן. והניח אשה ובעל חוב, ער האט איבערגעלאזט א פרוי וואס וויל דאס געלט פון כתובה, און א בעל חוב, א מלווה. וקרקע שאין בה דין קדימה, און א קרקע, ס'איז נישטא קיין דין קדימה דארט איינער מער ווי דער צווייטער. האשה נדחית מפני בעל חוב והוא גובה חובו תחילה. די פרוי ווערט נדחה פאר די בעל חוב, און די בעל חוב קען קודם קומען גובה זיין זיין חוב, אזוי ווי אונז האבן געזען דא. אין די פריערדיגע הלכה. נאר די פריערדיגע הלכה האט מען גערעדט ווען ער לעבט נאך, ער האט מגרש געווען, יעצט רעדט מען ווען ער איז געשטארבן. הלכה ו', דכיון שתקנו הגאונים, וויבאלד עס האט מען געלערנט אויבן א תקנת הגאונים שתגבה האישה הבעל חוב מן המטלטלין, והדבר ידוע שאין דין קדימה במטלטלין, איז אם לא הניח מטלטלין כדי ליתן לשניהם, אויב האט נישט איבערגעלאזט גענוג פאר ביידע, נותנין לבעל חוב כל חובו תחילה, געבט מען פאר די בעל חוב זיין גאנצע חוב. אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט אז אים קומט זיך פריער, ואם נשאר לאישה מה שתיטול בכתובתה תיטול, ואם לאו תדחה, און אויב נישט אז ס'איז נישט געבליבן גארנישט, זאל זי ווערן אוועקגעשטופט. איז בקיצור, ס'איז דא א תקנת הגאונים אז מ'קען נעמען פון מטלטלין, און כאטש אפילו ס'איז דא א מציאות אז ס'איז נישט דא קיין דין קדימה במטלטלין, אבער דא קוקט מען טאקע נישט ווער ס'איז פריער ווער ס'איז שפעטער, און מ'געבט קודם פאר די בעל חוב. הלכה ז', היו כתובין בכתובתה, אויב ס'איז געווען אריינגעשריבן אין די כתובה נכסי צאן ברזל, אונז האבן שוין געלערנט אויבן וואס דאס מיינט אז די מאן נעמט זיך אונטער אז ער גייט פארזיכערן אז די אלע נכסים וואס זי האט וואס איז ווערד למשל טויזענט דאלער, ווען ס'וועט קומען א טאג וואס זי גייט זיך גט'ן למשל גייט מען איר געבן די גאנצע זאך פון די טויזענט דאלער, אפילו ס'איז געווארן ביליגער אינצווישן. וטענה זי טענה'ט שאבדו או שלקחם הבעל ס'איז פארלוירן געגאנגען. אדער די מאן האט עס גענומען פאר זיך אליין און זי וויל עס האבן, הרי היא בנכסי צאן ברזל שלה כשאר בעלי חובות, זי איז אזוי ווי א אנדערע בעל חוב לגבי דעם, ונשבעת שלא לקחה אותם ולא נתנה ולא מחלה, וחולקת עם בעלי חובות. מיט דעם טוט זי זיך צוטיילן מיט אלע בעלי חובות. אנדערש ווי די כתובה געלט וואס מען האט געזאגט איין מינוט, קודם וויל איך באצאלן פאר די מלווה און נאכדעם פאר דיר, דו ביסט נישט אזא רחמנות, ס'האט דיר גארנישט געקאסט די כתובה, מ'האט זיך סתם משעבד געווען דיר צו געבן. דאס איז די מאתים זוז פון די כתובה. אבער די חלק הכתובה וואס איז נכסי צאן ברזל וואס זי האט יא זיך געלאזט קאסטן, דאס איז דאך אירע נכסים וואס זי האט אריינגעברענגט, איז זי פונקט אזוי ווי אלע אנדערע מלוות, שטעלט זי זיך אין די רייע צוזאמען מיט זיי. פארשטייט זיך אויב איז דא א דאטום א זמן וואס איינער איז פאר די צווייטע באקומט דאך עס די סדר הקדימה. מ'רעדט אבער אז ס'איז נישט אז אלע זענען צוגלייך, פריער האט מען איר געהאלטן אין איין אוועקשטופן דו ביסט נישט אזא רחמנות ווי זיי, אבער דא אז ס'האט איר יא געקאסט, צוטיילט זי זיך מיט אלע בעלי חובות. הלכה ח', מי שמת או גירש ויש לו נשים רבות ואין שם דין קדימה, ער האט אפאר פרויען, און ס'איז נישט דא קיין קדימה ביי די פרויען, פארוואס איז נישט דא קיין קדימה? ווייל אלע האבן חתונה געהאט אין די זעלבע צייט, אין די זעלבע טאג, און די זמן פון די כתובה איז די זעלבע. אדער לאמיר זאגן ס'איז נאר געבליבן מטלטלין וואס ביי מטלטלין איז נישט דא קיין דין קדימה, ואין לו כדי כל הכתובות, ער האט נישט גענוג צו דעקן אלע כתובות, כיצד הן חולקות? וויאזוי גייט מען זיך דא צוטיילן? אלע קומען זיי אין בית דין, אונז וויל מיר האבן כתובה. איז איינער פון ענק מער מחותן ווי דער צווייטער? ניין, אונז זעמיר אלע געקומען אין די זעלבע טאג, די כתובה איז אויסגעשריבן אויף די זעלבע טאג, אדער ס'איז מטלטלין, וואס איז נישט דא קיין קדימה. מען גייט זיך יעצט דארפן צוטיילן. וויאזוי מאכט מען דאס פראקטיש? רואה מען זעט, אם כשיחלק הממון על מנין הנשים. אויב מען וועט עס צוטיילן לויט וויפיל פרויען ס'איז דא, יגיע וועט אנקומען לפחותה שבהן פאר די ווייניגסטע פון זיי, דאס מיינט דער וואס האט באקומען די ווייניגסטע כתובה. יעדער האט דאך אן אנדערע סומע וויפיל געלט ער באקומט, וויפיל זי דארף באקומען. אויב האט באקומען די ווייניגסטע כדי כתובתה, או פחות אדער ווייניגער, חולקות בשווה, טוט מען זיך צוטיילן גלייך אויף גלייך. און מ'וועט שוין זען וואס דאס מיינט, ואם היה הממון יותר על זה, און אויב ס'איז דא מער געלט פון דעם, חולקין ממנו כדי שיגיע לפחותה שבהן כשיעור כתובתה. צוטיילט מען זיך באופן ווי אז דער וואס האט די ווייניגסטע זאל באקומען די שיעור כתובה, און נאכדעם וחוזרות וחולקות את המותר בין הנותרות על דרך הראשון, און נאכדעם וואס ס'בלייבט איבער נאכדעם וואס דער ווייניגסטע יענע פרוי האט באקומען די גאנצע געלט, טוט מען עס צוטיילן וואס ס'בלייבט איבער צווישן די פארבליבענע. לאמיר זען וואס דאס מיינט אין ווערטער. זאגט ער א משל, כיצד? מי שהיה נשוי ארבע נשים, כתובתה של ראשונה ארבע מאות, ושל שניה שלוש מאות, ושל שלישית מאתים, ושל רביעית מאה, פיר פרויען, איינער האט א כתובה פון 400, 300, 200, 100, אלעס צוזאמען זאגט ער נמצא הכל אלף, טויזנט זוז איז ער זיי שולדיג אלע צוזאמען, וגירש כולן או מת, ער האט זיי אלע אפגעגעט אדער ער איז געשטארבן, אם הניח ארבע מאות או פחות, אויב האט ער איבערגעלאזט 400 זוז אדער ווייניגער, חולקות בשווה צוטיילט מען זיך גלייך אויף גלייך וכל אחת נוטלת מאה או פחות, און יעדער נעמט הונדערט אדער ווייניגער וויפיל ס'איז דא, אבער דא וויבאלד איך קען עס צוטיילן אז יעדער זאל באקומען די זעלבע, מ'דארף גארנישט טון, ס'דא 400 זוז. און ס'איז דא פיר פרויען. פארשטייט זיך אז די פרויען זענען ווייט פון באצאלט געווארן, ווייל מ'דארף דאך האבן טויזנט בסך הכל. אבער איך קען געבן פאר יעדן איינעם די זעלבע מספר, ווייל אפילו די קלענסטע, די ווייניגסטע, די פרוי קומט זיך דאך אויך הונדרעט זוז. איז לאמיך געבן טאקע פאר די הונדערטער פרוי הונדרעט זוז, פאר די צוויי הונדערטער פרוי הונדרעט זוז, די דריי הונדערטער און די פיר הונדערטער, אלע באקומען הונדרעט זוז. פיין. הניח שמונה מאות, אויב האט ער געלאזט 800 זוז, אם תחלק בין כולם בשווה. אויב וועסטו מאכן גלייך אויף גלייך, יעדער איינער צעטיילט זיך, מיינט עס 200 זוז פאר יעדן איינעם. שטימט דאך נישט. ווייל ס'איז דא דא א פרוי וואס דארף נישט באקומען 200 זוז, זי באקומט נאר 100. נמצאת הרביעית נוטלת מאתים, והרי אין בכתובתה אלא מאה, וואס טוט מען? אלא כיצד עושין. לוקחין קודם נעמט מען ארבע מאות זוז. און דאס איז וואס ער האט פריער געזאגט, אז מען נעמט א מספר וואס אויב איך וועל עס צעטיילן גלייך אויף גלייך, וועט אויסקומען אז די פרוי וואס האט די ווייניגסטע באקומט באצאלט וואס זי דארף, און נישט מער פון דעם. און דאס איז אין אונזער משל 400 זוז. ווייל אז מען נעמט 400 זוז, מען צעטיילט עס צווישן פיר פרויען, מיינט אז יעדער באקומט 100 זוז, מיינט אז מען האט נאכנישט איבערגעטריבן פאר קיינעם, אז יעדער האט נאך באקומען וויפיל ס'קומט זיך איר. לוקחין ארבע מאות זוז וחולקין אותן ביניהן בשווה מאה מאה, יעדער באקומט 100. נמצאת הרביעית, די פערדע פרוי, וואס זי איז אינגאנצן ווערד א הונדערטער, נטלה כדי כתובתה והלכה לה, זי גייט זיך, זי איז באצאלט. נשאר כאן בלייבט יעצט איבער, ארבע מאות זוז נאך 400 זוז, ושלוש נשים, שביד כל אחת משלושת המאות זוז, דריי פרויען וואס יעדער האט שוין 100 זוז, אבער מען דארף ביי זיי צעטיילן נאך 400. וואס גייען מיר יעצט טון? אם תחלק הארבע מאות בין שלושתן בשווה, לאמיר זאגן מען גייט צעטיילן די 400 זוז צווישן די דריי פרויען. נמצא וועט אויסקומען השלישית נוטלת, אז מען מאכט פון די 400 מאכט מען יעצט א דריטל פאר יעדן איינעם. מען צעטיילט עס קומט אויס נוטלת מאתים 200, ושלושים ושלוש ושליש. 100 האט דאך שוין יעדער, און מען גייט באקומען נאך 130 און נאך דריי מיט א דריטל. דאס מיינט 133 מיט א דריטל. וואס דאס איז טאקע די צעטיילונג פון די נייע 400 זוז צווישן די דריי פרויען. אבער קומט אויס אז די פרוי וואס דארף באקומען נישט מער ווי 200 האט יעצט מער. ווייל זי האט קודם באקומען 100, יעצט באקומט זי נאך 130 מיט א ביסל. והרי אין בכתובתה אלא מאתים. זעסט, ס'שטימט נישט צו נעמען יעצט די פארבליבענע 400 און צוטיילן צווישן די דריי פרויען. לפיכך לוקחין מארבע המאות שלוש מאות. ווייטער, מ'גייט צו די קלענסטע מספר. לאמיר יא גיין צו א מספר וואס ווען איך וועל עס צוטיילן שווה בשווה מיט די פרויען, יעצט ווען מ'זאגט די פרוי מיינט עס שוין נישט אלע פיר פרויען, ווייל איינער איז שוין ארויס פונעם חשבון. יעצט גייט מען אויפן זעלבן סיסטעם זאגן, כאפט מיר אן א מספר וואס אויב מען צעטיילט עס צווישן די פרויען וואס זענען דא, וועט אויסקומען אז קיינער האט נאכנישט באקומען מער וויפיל זי דארף, און דאס איז אויב מען גייט 300 זוז צעטיילן צווישן דריי פרויען, דאס מיינט יעדער באקומט א הונדערטער, קומט אויס אז דער וואס איז ווערט 200 איז טאקע יעצט באצאלט געווארן 200, א הונדערטער פון פריער און א הונדערטער פון יעצט. לפיכך לוקחין מארבע המאות שלוש מאות וחולקין בין שלושתן בשווה, שנמצאת השלישית שנטלה מאתים שלה, איז גוט. והלכה לה. נשאר כאן, וואס בלייבט יעצט איבער? מאה נאך 100 זוז, ושתי נשים, צוויי פרויען. חולקין את המאה בשווה בין ראשונה ושניה. זיי צעטיילן זיך גלייך אויף גלייך צווישן די ערשטע און די צווייטע. נמצא קומט אויס ביד הראשונה, מאתים וחמישים, וכן ביד השניה. די ערשטע צוויי פרויען, די פרוי וואס איז ווערט 400 און די וואס איז געווען ווערט 300, גייען יעצט אהיים מיט 250. ווייל קודם האבן זיי באקומען גאנץ אנפאנג 100, נאכדעם האבן זיי באקומען נאכאמאל א הונדערטער פון די צווייטע חלוקה, און פון די לעצטע חלוקה וואס טאקע נאר צווישן זיי איז עס געווען, איז געווען א פופציגער פאר יעדן, 250. ונמצא ביד השלישית די דריטע פרוי וואס איז געווען ווערט 200, האט טאקע באקומען מאתים. וביד הרביעית, און די פערדע פרוי וואס איז געווען ווערט 100 באקומט טאקע מאה, ועל דרך זה חולקות לעולם אפילו הן מאה, אויף דעם שטייגער מאכט מען אלעמאל די חלוקה אפילו עס זענען 100 פרויען, טוט מען אלעמאל אויפן זעלבן סדר. הלכה ט', הערב לאשה בכתובתה, איינער וואס איז געווארן א ערב פאר א פרוי, ער זאגט אזוי פאר די פרוי, דו האב חתונה מיט יענעם, איך בין די ערב צו באצאלן דיין כתובה אויב דיין מאן וועט נישט האבן צו באצאלן, אף על פי שקנה מידה, כאטש אפילו מען האט מקבל קנין געווען פון אים אויף דעם, אינו חייב לשלם, למעשה איז ער שפעטער נישט חייב צו באצאלן. פארוואס? שמצוה עשה, ווייל ער האט געטון א מצוה והרי לא חסרו כלום. ער קען זאגן, אוודאי איך האב מיך מקבל געווען ערבות, איך האב געזען אז ער האלט נישט ביים חתונה האבן אן דעם, אז אין דעם וואס טאר די חתונה האבן האב איך געזאגט כ'זאל זיין א ערב. למעשה, איך האב עס נישט געמיינט אמת'דיג, לאמיר זיך נישט נארן, זאגט ער, די פרוי האט עס עפעס געקאסט? זי וויל דאך אויך חתונה האבן, סוף כל סוף. ס'האט איר גארנישט געקאסט. א ערב וואס האט געמאכט אז די מלווה זאל פארבארגן על פיו ווייל ער האט זיך אונטערגענומען, האט ער געמאכט א הפסד ממון פאר איינעם, האט די מלווה באצאלט געלט פאר די לווה זיך פארלאזנדיג אויף די ערב, אבער דא איז גארנישט געשען. קומט אויס אז ווען מ'שרייבט א כתובה היינטיגע צייטן, און מ'שרייבט אונטער די עדים און מ'שרייבט די ערב קבלה מצד החתן ערב קבלה מצד הכלה, דאס איז א ערבות אויף כתובה, איז עס טאקע גארנישט ווערד לויט די רמב"ם. אבער די אמת איז, ער רעדט דא פון סתם א ערב, ס'דא א זאך וואס הייסט א ערב קבלן וואס איז אביסל שטערקער. א ערב קבלן מיינט אז א מענטש איז זיך מקבל אז מ'זאל קענען גלייך קומען צו אים. אנדערש ווי א געווענטליכע ערב וואס קודם דארף מען גיין באדערן די לווה זען צו ער באצאלט, דאס מיינט אז מ'גייט קודם צו די מאן, נו, באצאל שוין כתובה! אויב נישט קען מען קומען צו די ערב, אבער א ערב קבלן האט א שטארקע תוקף, און בכהאי גוונא מיינט עס יא עפעס, איז מיר זען באלד. ואם ערב של כתובת בנו הוא, אויב ער איז געווארן א ערב פאר זיין זוהן'ס כתובה, וקדום מידו חייב לשלם, שהאב בגלל בנו משעבד עצמו וגומר ומקנה, א טאטע פאר א זוהן מיינט עס יא אמת'דיג, צוליב די חיבה און די געפילן וואס ער האט ווען זיין זוהן האט חתונה, איז יא דא א גמירות דעת, ער נעמט זיך אונטער טאקע צו האלטן ווארט און צו באצאלן, אויב די זון די חתן וועט עס נישט באצאלן. וקבלן של כתובה חייב לשלם אף על פי שלא קדם מידו, די ערב קבלן וואס איז א שטערקערע סארט קבלה צו זיין א ערב, דארף באצאלן אפילו מען האט נישט געמאכט קיין קנין. ואיזהו קבלן זה שאמר לאשה הנשאי לזה ואני נותן כתובה זו, דו האב חתונה און איך וועל געבן די כתובה. דא האט ער געזאגט זייער א שטארקע לשון ווען ער זאגט ואני נותן כתובה זו. ער זאגט נישט ואני ערב, נאר ואני נותן. און דאס איז טאקע די כח אז ווען ס'קומט א קבלן קען מען זיך גיין וועהלן פון וועמען צו בעטן פריער, מ'קען גלייך גיין צום ערב אויב מ'וויל. אבל אם אמר לה הריני ערב כתובה זו, ער זאגט נישט נותן נאר ערב, אני פורע כתובה זו, אני חייב בה, אנדערע אזעלכע לשונות וכיוצא בזה, פטור, דאס איז א געווענטליכע ערב וואס אונז האבן פריער געזאגט ער איז פטור, אלא אם כן היה אביו חוץ אויב ער איז א טאטע. המגרש את אשתו. ידירנה הנאה. א מענטש וואס איז מגרש זיין ווייב, איז טוט ער מדיר הנאה זיין, באופן ווי ער זאל נישט קענען מפר זיין, דאס מיינט על דעת רבים, ווי ס'ווערט מבואר אין הלכות שביעית. ער זאל מדיר הנאה זיין ואחר כך תפרע כתובתה מן הקבלן או מאביו אם היה ערב. דאס הייסט אז אויב למעשה א מענטש איז מגרש די ווייב, און זי קומט בעטן כתובה, נו, געב מיר כתובה. זאגט ער, איך האב נישט. יא, אבער ס'איז דאך נאך א גט, דו דארפסט מיר געבן כתובה. כ'האב נישט. וואס גייט זי טון? זי גייט בעטן די כתובה פון דעם ערב. מ'רעדט א ערב וואס מ'קען בעטן, א ערב קבלן, אדער פון א שטארקע ערב ווי א טאטע. די טאטע הערט די מעשה, אדער די ערב קבלן, זאגט ער, ווער ווייסט צו דאס איז נישט קיין שפיל. די פאר פאלק האט געדארפט האבן אפאר טאלער, זיי מוטשענען זיך מיט פרנסה. איז זיי בייגעפאלן א מורא'דיגע עצה. זיי גייען זיך גט'ן, קלאמפערשט, פאר אפאר טעג. און אז מען גט זיך דארף מען דאך כתובה. און די מאן וועט זאגן אין לי. וועט די פרוי קלאפן אויף וועמענס טיר? אויף די ערבים אדער די ערב. און ער וועט באגעבן דאס געלט. און שפעטער וועט דער מאן נאך טון מצוה גוררת מצוה, וועט ער זיין א מחזיר גרושתו. און הכל למקומו יבא בשלום, און זיי גייען זיך אהיים מיט א טאש אנגעפילט מיט געלט. כדי דאס צו פארמיידן, זאגט די ערב קבלן איין מינוט, איך גיי נישט פאר דעם, איך לאז מיך נישט פאלן, איך גיי נישט באצאלן די געלט נאר אז דו וועסט מדיר הנאה זיין אז דו גייסט מער קיינמאל נישט צוריק נעמען דיין ווייב וועט עס זיין א אמת'דיגע גירושין, שוין, דעמאלטס טו איך גארנישט, וואס קען איך טון, וועל איך באצאלן. אבער איך וויל נישט ס'זאל זיין דא וואס מ'רופט א יד אחת, א קנוניא צווישן ענק. זאגט ער אזוי, שמא יחזירנה, קען זיין ער פלאנט איר צוריק צו נעמען, ונמצאו עושין קנוניא, זיי מאכן עפעס אזא הערמה על נכסיו של זה, פאר דעם קען מען פארלאנגען אז מען זאל מדיר הנאה זיין. הלכה י', וכן המקדיש נכסיו, א מענטש איז מקדיש זיינע פארמעגנס, וגירש את אשתו נאכדעם גייט ער גט'ן זיין פרוי. איך האב מורא, פאר דעם האט ער גע'גט די פרוי, ווייל ער האט זיך איבערלעגט, וואס האב איך געטון, איך האב געגעבן מיינע נכסים פאר הקדש, איך וויל עס ארויס פון דארט, וואס טו איך? ער גייט געבן א גט פאר די ווייב, און זי וועט קומען בעטן כתובה, און די מאן וועט זאגן אין לי, וועט מען קענען גיין צו די משועבדים, משועבדים מיינט דאך אויך הקדש, און שוין. איז ידירנה הנאה דארף ער קודם מדיר הנאה זיין אז ער גייט איר נישט צוריק נעמען ואחר כך תפרע מן הפודה מיד ההקדש, און נאכדעם וועט זי קענען באקומען פון דער וואס האט פודה געווען מיד הקדש. פון הקדש אליין וועט זי ממילא נישט קענען גובה זיין ווייל די כלל איז הקדש מפקיע מידי שעבוד, אפילו עס איז געווען א שעבוד, טוט עס איבערנעמען דעם שעבוד, אבער יעצט אז ס'איז שוין אנגעקומען אז איינער האט עס שוין פודה געווען הקדש האט דאך גארנישט וואס צו טון מיט די פעלד, די פעלדער ווערן דאך שפעטער פדוי, זיי ווערן אויסגעלייזט דורך איינעם,. און סוף כל סוף די שעבוד איז קיינמאל נישט אוועק געגאנגען פון דעם פעלד ארגינעל, און ממילא קען זי גיין עס איינמאנען, און טאקע פון דעם האב איך מורא געהאט. אז זי וועט גיין איינמאנען בשעת ס'קומט זיך איר נישט ווייל ס'איז סתם א הערמה די גאנצע גט, פארלאנגט מען א שבועה, און בעסער געזאגט א נדר, אז זאל איר נישט צוריק נעמען, שמא יעשו קנין על ההקדש, אבל המגרש את אשתו ובא לטרוף מן הלקוחות, ווען איינער גט די ווייב און זי קומט טורף זיין פון לקוחות אין מחייבין אותה להדירה אלא נשבעת וטורפת, דעמאלטס דארף מען נישט מאכן אזא נדר נאר זי קען גיין כאפן, ואם רצתה תחזור לבעלה. אויב זי וויל קען זי צוריק גיין, דאס מיינט איך האב נישט קיין שום פראבלעם אז זי גייט און זי כאפט פון די לקוחות, און נאכדעם האט זי צוריק חתונה ביי די מאן, קיינער קען נישט טענה'ן קוק זיי האבן געמאכט א הערמה זי האט נאכאמאל חתונה געהאט, שכבר ידעו הלקוחות שיש עליו כתובת אשה והם הפסידו על עצמם שלקחו נכסים שתחת שעבודה. זיי האבן זיך אליין מפסיד געווען. דו ווייסט נישט אז מען קויפט נישט א פעלד פון א מאן וואס האט א ווייב און האט א כתובה? נאר אויב מען פארזיכערט זיך אז ס'איז דא אנדערע נכסים פון וואו מען זאל גובה זיין, דו ביסט אליין שולדיג. איז כאטש אפילו ער קומט מיט א טענה, וואס הייסט די מאן און ווייב האבן זיך נישט געפלאנט צו גט'ן, זיי האבן זיך נאר געגט פאר אפאר טעג כדי צו קענען נעמען כתובה, אבער דו ביסט שולדיג האסט נישט געדארפט זיך אריינלייגן אין די גאנצע פלאנטער. מה שאין כן דא, ווען איינער איז פודה מיד ההקדש איז אומשולדיג, אדער די מעשה מיט דעם ערב קבלן, די ערב קבלן, וואס האסטו געדארפט טון? האסט געדארפט מברר זיין, וואס מברר זיין? ער איז דאך דא געווען צו העלפן אז די חתונה זאל צושטאנד קומען. ער זאגט פאר די פרוי האב נישט קיין מורא אז דו'סט דארפן כתובה, וועל איך מיך אנשטרענגען איך וועל עס באצאלן פאר דיר, אדער ווען דער טאטע זאגט עס לטובת בנו. ער וויל אבער נישט מען זאל אים אויסשפילן. ער איז דא צו העלפן פאר א לעגיטימע נארמאלע כתובה ווען ס'איז ליידער געווען א געהעריגע גט, אבער נישט ווען ס'איז א שפיל די גאנצע גט, און ממילא נישט דא קיין עכטע גביית כתובה, פאר דעם דארף מען מדיר הנאה זיין ער זאל נישט חתונה האבן מיט איר נאכאמאל דעמאלטס. הלכה י א, הבעל שמכר נכסיו, ער האט פארקויפט זיינע פארמעגן ואחר כך כתבה אשתו ללוקח, נאכדעם איז געגאנגען די ווייב און זי האט געשריבן פאר די לוקח, דער קליענט וואס האט עס געקויפט איז זייער באזארגט, וואס האב איך געטון דא, כ'האב געקויפט פון א מאן, און אויב דער מאן וועט זיך איין טאג גט'ן, וועט קומען זיין ווייב און צוכאפן די גאנצע פעלד, די ווייב זאגט האב נישט קיין מורא, איך געב דיר א צעטל, זאגט זי פאר יענעם קונה, שטייט דין ודברים אין לי עמך, והסכימה למעשיו. כאילו איך האב גארנישט מיט דעם, איך בין מסכים צו די גאנצע מקח, אף על פי שקנו ממנה הרי זו טורפת, כאטש אפילו מ'האט געמאכט א קנין קען זי עס גיין כאפן, שלא כתבה לו אלא שלא תהיה בינה לבין בעלה קטטה, ס'קען זיין זי האט געוואלט פון וועגן שלום בית עס טוהן, ויש לה לומר זי קען טענה'ן, נחת רוח עשיתי לבעלי, איך האב געזעהן מיין מאן איז באזארגט. פארוואס איז ער באזארגט? ווייל דער לוקח איז באזארגט. אדער אמאל ער קען נישט פארקויפן לכתחילה קיין פעלדער, קיינער וויל נישט קויפן פון אים קיין פעלדער ווייל ער איז א מאן און ער האט א ווייב און ס'דא א כתובה. איז די פרוי האט געוואלט מאכן א גוטע געפיל פאר די מאן און ס'ברענגט שלום בית מיט דעם, קוק איך שטיי נישט אין דיין וועג, איך וועל דיך העלפן פארקויפן דעם פעלד, איך וועל אפילו שרייבן א צעטעלע פאר די קונה אז איך גיי נישט באדערן, אבער זי איז כאילו ווי געצווינגען דאס צו טון. אבל אם קנו מיד האשה תחילה שאין לה שעבוד על מקום זה, דאס איז נאכדעם וואס די מאן האט פארקויפט האט זי געוואלט גיין מאכן א שלום בית, נחת רוח, אבער אויב האט קודם געמאכט א קנין מיט די פרוי אז זי זאגט זיך אפ פון א שעבוד אויף דעם פלאץ ואחר כך מכר אותה הבעל אינה טורפת אותה קען זי עס נישט גיין פארצוקן ווייל זי קען נישט טענה'ן ס'האט צוטון מיט שלום בית, וכן אם מכר הבעל ואמר לאשתו לכתוב ללוקח. די מאן האט פארקויפט און ער בעט די ווייב זאל שרייבן א צעטל דין ודברים אין לי עמך ולא כתבה, זי זאגט איך לאז מיך נישט פון דיר, פארוואס זאל איך עס טון? איך וויל יא קענען אמאל גובה זיין, ולא הסכימה למעשיו, ונפסד המכר און ס'איז דורכגעפאלן די מכר, ער האט עס טאקע נישט געקענט פארקויפן ווייל דער קונה האט עס נישט געוואלט קויפן דעמאלטס, אז דיין ווייב שרייבט מיך נישט קיין צעטל אז זי גייט מיך נישט באדערן וויל איך עס נישט קויפן. דערווייל וואס איז געשען, וחזר הבעל ומכר לאיש אחר איז געגאנגען פארקויפט פאר א צווייטן בין אותה שדה ובין שדה אחרת, און אויף יענע מכירה, איז שוין יא געווען א צעטל, ואחר שמכר הבעל הסכימה למעשיו וקנו מידה שאין לה שעבוד על שדה זו. אינה יכולה לטרוף דא קען זי שוין נישט כאפן. וואס הייסט? געווענטליך אז זי שרייבט א צעטל נאך די מכירה פון די בעל זאגט זי, עטס זעטס נישט וואס דער צעטל מיינט? ס'איז געווען פאר שלום בית צוועק. מיין מאן האט עס געוואלט פארקויפן בין איך געגאנגען אים העלפן צו פארקויפן. נו דא די זעלבע זאך. זי קען נישט אזוי טענה'ן דא. ווייל איך זע אז זי האט א כח זיך אויפצושטעלן קעגן איר מאן. ווען דו ווילסט נישט, לאזטו דיך נישט פון דיין מאן. זעסט דאך ביי די ערשטע מכירה האסטו געזאגט, מיין טייערע מאן, איך האלט עס נישט ביים טון, פון מיר גייסטו נישט באקומען א צעטל. און אז ביי די צווייטע מכירה האסטו עס יא באוויליגט צו טון, איז א סימן אז דארט האסטו געהאלטן דערביי. און דו האסט אפגעטרויטן פון צו גיין שפעטער גובה זיין, שאיני יכולה לומר נחת רוח עשיתי לבעלי, שהרי בראשונה כשלא רצתה לא הלכה ברצון בעלה. און די חידוש איז, איך וואלט געקענט זאגן, יא זי איז א שטארקע פרוי, אבער זי האט געזען וויפיל שלום בית ס'האט איר געקאסט דאס ערשטע מאל זיך אפזאגן, איז זי שוין געווען ווייטער געצווינגען די צווייטע מאל זיך אפצוזאגן, אבער ווייטער זי האט נישט געמיינט, כ'נעם עס נישט אן. איך האלט אז אויב וואלט זי געוואלט וואלט זי געקענט האבן א פתחון פה די צווייטע מאל אויך און זאגן, געדענקסט כ'האב דיר שוין געזאגט איך טו נישט די זאכן. כ'טו עס נאכאמאל נישט. זי האט עס נישט געזאגט. זי איז יא געגאנגען און מסכים געווען ביי די צווייטע מכירה צו שרייבן אזא צעטל, ממילא נעם איך אן ערנסט דעם צעטל. הלכה י"ב. מי שהיו לו שתי נשים. איינער וואס האט צוויי ווייבער, ומכר את שדהו, וקנו מיד הראשונה שאין לה שעבוד על שדה זו. מ'האט געמאכט א קנין פון די פרוי, פון די ערשטע פרוי, אז ס'איז נישטא קיין שעבוד אויף איר כתובה, ואינה טורפת אותה מן הלוקח, זי זאגט צו אז זי גייט נישט באדערן די לוקח, והיה קנין המועיל, שאיני יכולה לטעון בו נחת רוח עשיתי לבעלי, מ'האט עס געמאכט אויף א באווארענטע וועג אז זי וועט נישט קענען שפעטער טענה'ן, למשל אז מ'האט קודם געמאכט די קנין, נאכדעם האט עס די מאן פארקויפט. ואחר כך מת הבעל או גירש שתיהן, ער איז געשטארבן. און ביידע קומען דא פאר כתובה אדער ער האט גע'גט ביידע. השניה מוציאה מיד הלוקח שהרי לא קנו מידה ללוקח. די צווייטע פרוי זאגט מיט מיר האט מען קיין געשעפט נישט געמאכט, די ערשטע פרוי האט זיך אונטערגענומען נישט צו באדערן איך נישט. קומט די צווייטע פרוי און זי כאפט עס צו. ווי נאר די ערשטע פרוי האט זיך דערוואוסט פון דעם, קומט זי און זי קען עס צוכאפן פון די צווייטע פרוי. פארוואס? די ערשטע פרוי, זייענדיג דער וואס האט געשריבן די צעטל, קען טאקע נישט קומען טורף זיין פון די לקוחות. וואס זי קען אבער יא טון, איינמאל ס'קומט אן ליד השניה, זאגט זי איין מינוט, אויף מיין כתובה שטייט די פריערדיגע דאטום ווי די צווייטער, איך בין דאך די ערשטע ווייב, און אויב ס'ליגט ביי די צווייטער, איז דאך יעצט דא נכסים ווייטער, איך זוך דאך מיט לעכט, ווי איז דא נכסים פון וואו איך זאל קענען גובה זיין מיין כתובה? כ'האב נישט געהאט, ס'איז נאר געווען ביד הלוקח וואס אים האב איך צוגעזאגט נישט צו טשעפענען זיינע זאכן. אבער יעצט אז ס'איז אנגעקומען ליד פון די אנדערע ווייב, און כלפי די אנדערע ווייב זאגט די ערשטע ווייב, בין איך פריער, איך האב א דין קדימה, קען זי עס צוכאפן פון די ערשטע ווייב. איז לאמיר זעהן. השניה מוציאה מיד הלוקח, שהרי לא קנו מידה ללוקח. והראשונה מוציאה מיד השניה מפני שהיא קדמה ולא הסירה שעבודה זי האט נאר אפגעזאגט איר שעבוד אלא מעל הלוקח אבער נישט פון אנדערע פלעצער. און וואס געשענט יעצט? וכשתחזור השדה לראשונה ווי נאר די ערשטע פרוי האט עס באקומען חוזר הלוקח ומוציאה מידה גייט עס א גלגל החוזר זאגט די לוקח איין מינוט ביי וועמען ליגט עס? ביי די ערשטע פרוי? האב איך דען נישט באקומען א צעטל פון די ערשטע פרוי אז זי גייט מיר נישט שטיין אין וועג און אויב די פעלד איז ביי איר מיינט אז ס'איז מיינס איך כאפ עס צוריק פון איר, שהרי קנו לו. איז וואס מיר טוהן וועט נישט זיין גוט, ווייל אויב גייט עס זיין ביד הלוקח, וועט קענען קומען די צווייטע פרוי וואס האט נישט געשריבן א צעטל פאר די לוקח און עס צוכאפן. ווייל זי האט חתונה געהאט פאר ס'איז געווען דא א לוקח. ברגע זי וועט עס צוכאפן, וועט קומען די ערשטע פרוי זאגן, אויב ס'ליגט ביי די צווייטע פרוי בין איך די ערשטע פרוי פריער. אבער נאכדעם וואס ס'גייט זיך געפונען ביי די ערשטע פרוי, וועט צוריק נאכאמאל קומען די לוקח און זאגן ס'באלאנגט ביי מיר, וחוזרת חלילה ס'דרייט זיך א גלגל החוזר, עד שיעשו פשרה ביניהם, דאס מיינט אז מ'גייט מוזן מאכן א פשרה צווישן זיי. הלכה י"ג. אלמנה. בין מן הנישואין בין מן האירוסין נישט קיין חילוק צו די מאן איז געשטארבן נאכן זיין חתונה געהאט אדער נאר נאך א קידושין. נשבעת זי שווערט אז זי איז נישט באצאלט געווארן. ומוכרת מקרקע בעלה זי קען פארקויפן מיט די קרקע פונעם מאן כדי צו באקומען די כתובה ונפרעת כתובתה בין בבית דין מומחין בין בבית דין שאינן מומחין והוא שיהיו השלושה האנשים נאמנים ויודעים בשומות הקרקע זיי מוזן זיך אויסקענען אין שאצן קרקעות. ואחריות המכר על נכסי יתומים די אחריות פון די פארקויפונג איז אויף די. נכסים פון די יתומים, דאס הייסט אז ווער דארף איר באצאלן די כתובה? די יתומים, די יורשים. זי זעט אז ביז זיי וועלן זיך אנרופן וועט דויערן צייט, טוט זי עס אליין אויף די אייגענע האנט, זי כאפט נכסים און זי פארקויפט עס. יעצט ווען זי פארקויפט עס כדי צו באקומען געלט פאר די כתובה, אויף וועמענס אחריות איז דאס? דאס מיינט אויב למשל מ'וועט געפינען אז די פעלד איז א גע'גנב'עטע פעלד, און דער לוקח וועט צוריק קומען און זאגן, רבותי געטס מיר צוריק מיין געלט! צו וועמען גייט ער קומען? אויף וועמענס טיר וועט ער קלאפן? ביי די יתומים? די יורשים פון די מאן? ווייל בעצם וואס די אלמנה טוט דא, זי איז נישט מער ווי א שליח פון די יתומים. די יתומים דארפן מיר באצאלן כתובה געלט. אז זיי טוען עס נישט אליין, איך העלף זיי ארויס, איך מאך עס פאר זיי, איך גיי צו די נכסי הבעל און איך פארקויף עס. און דאס מיינט אבער די אחריות פון די מכר איז אויף די יתומים. אבל הגרושה לא תמכור אלא בבית דין מומחה. א גרושה זאל נישט פארקויפן נאר בבית דין מומחה. דאס הייסט אזוי. די סיבה פארוואס א אלמנה קען גיין פארקויפן אפילו שלא בפני בית דין, ווייל א מענטש קען באשטיין אז זיין פרוי זאל נישט דארפן נתבזה ווערן בפני בית דין. מען זאגט אים, דו ווייסט, נאך די 120 גייט דיין פרוי דארפן קלעטערן צו בתי דינים מיט דיינים ביז זי קען זען א דאלער. א מענטש וויל עס נישט, ס'קומט זיך איר בדרך כבוד, ממילא איז ער מסכים אז זי זאל גיין אויף די אייגענע האנט פארקויפן, פארשטייט זיך דורך מענטשן וואס פארשטייען שומות הקרקע ווי ער זאגט, אבער ס'מוז נישט זיין א בית דין. מה שאין כן ביי א גרושה גייט אים נישט אן וויבאלד ס'איז נישט דא קיין אהבה צווישן זיי, זאגט דער גרוש דער מאן, זאל זי יא דארפן אנקומען א בית דין, קען זי טאקע נאר פארקויפן בבית דין של מומחים, וכל המוכרת בבית דין לא תמכר אלא בהכרזה. ס'איז טאקע מער בושה אז מ'גייט אין בית דין, טאקע פאר דעם וואס ס'שטייט דא בהמשך, ווען מ'קומט אן צו א בית דין, פארקויפן זיי די פארמעגן דווקא מיט הכרזה. מ'לאזט וויסן, מ'רופט אויס וויפיל מ'וויל געבן, א אקציע ווער ס'וויל געבן מער און ווייניגער. ובהלכות הלוואה יתבאר משפט מכירת בית דין היכי דארט וועט מען זען מער די פרטים וויאזוי ס'ארבעט א מכירת בית דין. אבל המוכרת שלא בבית דין אינה צריכה הכרזה, ואף על פי כן צריך שלושה שהם נאמנים ויודעים בשומא, מ'דארף האבן דריי מענטשן וואס פארשטייען וואס זיי טוען. הלכה י"ד, אלמנה שמכרה קרקע בכתובתה בינה לבין עצמה. פאר זיך האט זי פארקויפט א קרקע פונעם מאן צו באקומען כתובה. אם מכרה שווה בשווה אויב זי האט פארקויפט טאקע פאר די ווערט, זי האט באקומען יעדע דאלער וואס מען דארף, מכרה קיים, ונשבעת שבועת אלמנה, פארשטייט זיך זי דארף שווערן די שבועה וואס אלמנה דארף שווערן אחר שמכרה, נאכדעם וואס זי האט פארקויפט. און די שבועה וואס מען האט שוין געלערנט אין פרק ט"ז. והיא דאס איז נאר שמכרה לאחר, זי פארקויפט עס פאר א צווייטן. אבל אם שמה לעצמה, אויב זי שאצט עס פאר זיך אליין, זי זאגט אזוי, וואס דארף איך עס פארקויפן פאר א צווייטן, לאמיך עס נעמען פאר זיך אליין. לא עשתה כלום. אפילו הכריזה, האט זי גארנישט אויפגעטון. און אפילו זי געמאכט אן הכרזה, וואס הייסט, איך האב עס פארקויפט מיט א פאראנטווארטליכקייט, דאס הייסט איך האב עס גענומען פאר זיך, אבער נאר נאכדעם וואס איך האב געמאכט הכרזה, איך האב געהערט וויפיל מענטשן זענען גרייט צו צאלן פאר דעם, איך האב געזען וויפיל ס'ווערט, די מאקסימום, איך האב עס גענומען פאר זיך. זי קען עס נישט טון. זי קען נאר בסך הכל גיין עס פארקויפן פאר אנדערע. הלכה ט"ו. היתה כתובתה מאתים ומכרה שווה מאה במאתים, וואס וועט זיין, איר כתובה איז 200 זוז, אזוי ווי געווענטליך, אויב איז זי געווען א בתולה, און זי האט פארקויפט א פעלד פון 100 זוז פאר 200, ס'איז געלונגען, ס'שפילט איר די מזל. או אמאל איז זי אויסגעשפילט שווה מאתים במאה, זי האט גענומען א פעלד וואס איז ווערט 200 זוז, און זי האט באקומען נאר 100 זוז, נתקבלה כתובתה ואין לה כלום, אויף ביידע אופנים האט זי באקומען די כתובה, זי קען גארנישט טענה'ן. וואס מיינט דאס? באופן ווי זי האט געמאכט 200 זוז אויף א ביליגע פעלד קען זי נישט זאגן, דאס איז נישט ענקער געשעפט, איך בין א גוטע סוחר'טע, און איך האב ארויסגעצויגן 200 זוז, וואס אגב ס'איז נישט קיין גניבה, ס'איז נישט קיין מקח טעות, ווייל אין אונאה לקרקעות, אויף א קרקע קען מען בעטן וויפיל מען וויל, ס'האט נישט קיין פרייז, ס'האט נישט קיין מינימום און א מאקסימום. איז טענה'ט זי, איך דארף באקומען נאך. אה, איך האב שוין באקומען 200 זוז, דאס איז מיין קונצליכקייט וואס איך האב באוויזן ארויסצונעמען, זאג איך ניין. למעשה, ווען איינער שיקט א שליח צו קויפן סחורה און ער געבט אים געלט, און דער שליח על דעת עצמו האט באוויזן צו מאכן עפעס ביליגע זאכן, און האט באקומען מער, קען ער נישט זאגן, שוין, איך האב געמאכט ביליג, ס'איז מיין קונצליכקייט, ס'איז מיין חכמה, און איך דארף באקומען די פארדינסט. ניין, דו ביסט א שליח פון דעם משלח, און אלעס וואס דו טוסט, גייט אויף זיין חשבון. האסט געמאכט א גוטע ארבעט, דער משלח גייט דיר זאגן א גרויסן שכוח פאר וואס דו האסט געטון, אבער ס'איז זיינס. די זעלבע זאך דא די פרוי, זי גייט נישט קענען באקומען מער. די זעלבע זאך פארקערט, אויב האט זי אנגעזעצט און זי האט געדארפט באקומען 200 זוז פאר א פעלד דערווייל האט זי באקומען נאר 100, איז עס איר שאדן, זאגן די יתומים, וואס זאל מיר אונז טון, אונז האבן דיר געגעבן א פעלד, דו האסט שוין געהאט בידך א פעלד וואס איז ווערט 200 זוז, און דו האסט עס ארויסגעלאזט און האסט באקומען פון די קונה נאר 100 זוז, ס'איז נישט אונזער פראבלעם. איז דאס איז וואס זי באקומט, נתקבלה כתובתה ואין לה כלום, ובלבד שתשבע שבועת אלמנה, אזוי ווי אלעמאל איז א שווערן שבועת אלמנה אז זי האט נישט באקומען פריער בחיי הבעל פון די כתובה. היתה כתובתה מאה. אויב ס'קאסט 100, ס'קומט זיך איר א כתובה נאר פון 100, ומכרה שווה מאה ודינר במאה. זי האט גענומען א פעלד וואס איז ווערט מאה ודינר, און זי האט עס פארקויפט במאה. מכרה בטל, די גאנצע מכר בטל. פארוואס? ווייל די איינע דינר מיט וויפיל די פעלד איז מער ווערד ווי איר כתובה האט זי נישט קיין שום רשות געהאט צו פארקויפן. קומט אויס אז די גאנצע מכר איז געווען א מכר בטעות. און וויבאלד זי האט פארקויפט די גאנצע פעלד אויף אמאל, די 101 אויף אמאל, בשעת זי איז בארעכטיגט נאר פאר 100, איז בטל געווארן די גאנצע מכירה, ואפילו אמרה אני אחזיר את הדינר ליורשים, איך וועל צוריקגעבן די איינע דינר. מען זאגט פאקטיש האט נישט חל געווען די גאנצע מכירה, ס'איז גארנישט ווערט. הלכה ט"ז, היתה כתובתה ארבע מאות זוז, ומכרה לזה במנה לזה במנה שווה בשווה, זי האט פארקויפט פעלדער טאקע אויף די ווערט. ולאחרון, די לעצטע איז געווען שוה מאה ודינר במאה, די לעצטע פעלד האט זי פארקויפט מאה ודינר, וואס דאס איז שוין א דינר איבעריג, און זי האט באקומען נאר מאה. של אחרון בטל ושל כולם קיים. די לעצטע מכר איז בטל, אזוי ווי אונז האבן פריער געלערנט ווייל מען האט איבערגעטריבן מיט א דינר, דאס האט זי נישט געהאט קיין רעכט צו פארקויפן. אבער וואס האט קודם פארקויפט דא א פעלד און דארט א פעלד פאר א הונדערטער דא א הונדערטער דארט, דאס איז יא קיים, דאס איז נישט קיין פראבלעם. וואס וואלט געווען ווען זי פארקויפט פאר די ערשטע די נישט גוטע, א מאה ודינר במאה, וואלט די מכר נישט געווען בטל. ווייל ס'איז נאר א נישט גוטע מכירה ווען זי נעמט די מאה ואחד נאכדעם וואס זי האט געענדיגט מיט די 300, זי דארף האבן יעצט נאך די פיר הונדערטער, איין הונדערטער מער, און זי פארקויפט א זאך פון א 101. אבער אויב זי פאנגט אן מיט די 101 איז דאך גוט. זי האט גראדע פארלוירן דעם איינזער. ביסט א נאר אז דו האסט נישט געבעטן 101 פון יענעם קונה, האסט באקומען נאר 100, איז די איינזער דארף אראפגיין פון דיין אייגענע חשבון, אבער האסט קיינעם נישט אויסגעשפילט, האסט נאכנישט בא'גנב'עט קיינעם ווייל ס'איז נאך אנפאנג. דא רעדט מען אז ס'איז געווען צום סוף, ווען ס'איז געבליבן א רעכט פאר דיר נאר צו פארקויפן פאר נאך 100, און דו האסט פארקויפט פאר 101, אפילו האסט באקומען נאר 100 פאר דעם, אבער ס'העלפט אפילו נישט צוריקגעבן יעצט די דינר אזוי ווי אונז האמיר פריער געלערנט. הלכה י"ז, יש לאישה למכור כתובתה, א פרוי קען פארקויפן די כתובה. סיי די עיקר און סיי די תוספת. אזוי ווי ס'גייט זיין מבואר אין פרק י"ח מער וועגן דעם. או ליתנה במתנה, זי קען עס געבן במתנה פאר איינעם. אם מת הבעל או גירשה, און אויב טאקע וועט זיין א מיתה אדער א גט, יבא הלוה ויטול, זאל קומען יענער דער וואס האט עס באקומען און עס נעמען. ער האט עס באקומען במתנה, אדער ער האט עס אפגעקויפט און ער באקומט עס. ואם מתה היא בחיי בעלה, אויב זי איז געשטארבן בחיי בעלה, או קודם שנשבעה, אדער אפילו די מאן איז געשטארבן אבער נאך איידער זי האט געקענט שווערן וואס ערשט דעמאלטס איז זי בארעכטיגט פאר דעם איז זי געשטארבן, אין לו כלום באקומט יענער גארנישט. יענער קען דאך נאר באקומען די זכותים וואס די פרוי האט, די פרוי האט איבערגעגעבן איר פלאץ פאר יענעם, אבער אז זי אליין האט נישט דערלעבט עס צו באקומען, באקומט ער עס פארשטייט זיך אויך נישט. הלכה י"ח. הרי שמכרה מקצת כתובתה, א פרוי האט פארקויפט א חלק פון די כתובה. או משכנה מקצת כתובתה, או נתנה לאחר מקצת כתובתה, זי האט ממשכן געווען א חלק, אדער געגעבן פאר א צווייטן, מוכרת מקרקע בעלה, טוט זי פארקויפן פון די קרקע פונעם מאן, ותגבה השאר, זי קען דאס רעשט גובה זיין בין בבית דין מומחין בין בשלושה נאמנים, דאס הייסט אזוי, א פרוי עסט דאך מזונות, מען דארף איר געבן פאר די אלמנה מזונות, עסן, נאכדעם וואס די מאן איז געשטארבן. אבער איינמאל זי קומט בעטן די כתובה, באקומט זי שוין נישט קיין מזונות. איז אבער דא א מחלוקת צווישן ר' שמעון און די חכמים, ר' שמעון האלט אז ווי נאר א פרוי הייבט אן צו בעטן אביסל פון די כתובה, האט זי דעמאלטס פארלוירן די מזונות. אה, דו גייסט מאכן שבת פאר זיך, גייסט ווערן זעלבסשטענדיג, דו ווילסט גיין חתונה האבן אפשר נאכאמאל, צו מאכן א אייגענע לעבן, דו קומסט זיך בעטן כתובה, איז מזונות געבט מען דיר שוין נישט. די חכמים זאגן ניין, זי מעג אנפאנגען צו נעמען אביסל פון די כתובה, ווילאנג זי האט נאכנישט גענומען די גאנצע כתובה איז זי נאך אלץ ממשיך צו באקומען מזונות. איז יעצט, שיטת ר' שמעון איז, אויב זי האט פארקויפט מקצת כתובתה, אין לה מזונות, און וואס זי גייט פון יעצט און ווייטער טון, זי גייט פארקויפן נאך פעלדער, איז עס שוין נישט פאר מזונות. א פרוי, אן אלמנה, קען פארקויפן פעלדער פאר מזונות. אויב מען געט איר נישט מזונות, פארקויפט זי פאר מזונות. ברגע איך האב גע'פסק'נט אז זי גייט שוין נישט באקומען קיין מזונות, וואס זי גייט פארקויפן פון יעצט און ווייטער גייט שוין נישט אויף די חשבון די מזונות, נאר ס'נעמט אראפ פון די עיקר פון די קרן פון איר כתובה. יעצט ווען איינער פארקויפט שלא למזונות, דארף מען פארקויפן בבית דין, דאס איז די הלכה. א מזונות'דיגע מכירה קען זיין אפילו שלא בבית דין. אבער ווען ס'איז שלא למזונות נאר פאר די קרן פון די כתובה, פאר די עיקר און די תוספת, דארף פארקומען דווקא אין בית דין. קומט אויס אז לויט ר' שמעון אז איינמאל מ'איז געווארן באצאלט אביסל פון די כתובה, זאגסטו דו גייסט שוין נישט באקומען קיין מזונות. דו קענסט ווייטער פארקויפן, פארקויף די נכס יענע נכס, אבער געדענק ס'איז שוין נישט פאר מזונות, ס'איז שוין פאר די עיקר הכתובה, און דאס מיינט אז דו דארפסט עס טון אין א בית דין. אבער אונז פסק'ען מיר ווי די חכמים וואס זאגן אז זי האט נאכנישט פארלוירן די מזונות, וואס זי איז יעצט ממשיך צו פארקויפן איז ווייטער פאר די צוועק פון מזונות, און ממילא דארף עס נישט זיין אין א בית דין, און דאס איז וואס ס'שטייט דא, אז נאכדעם וואס זי האט פארקויפט מקצת כתובתה אדער ממשכן געווען מוכרת מקרקע בעלה, ותגבה השאר בין בבית דין מומחים בין בשלושה נאמנים, ס'דארף נישט זיין דווקא אין א בית דין, ווייל אויף וואס גייט זי יעצט ווייטער פארקויפן? נישט אויף די קרן פון די כתובה, ווייטער אויף מזונות. ומוכרת לכתובתה אפילו פעמים רבות. און די פרוי קען פארקויפן איר כתובה אפילו אסאך מאל. צוביסלעך. בין בבית דין, בין בשלושה נאמנים ויודעים שומת הקרקע, אזוי ווי אונז האמיר געלערנט אז מען דארף נישט גיין יעצט אינגאנצן פטור ווערן פון די מזונות און זאגן שוין האסט גענומען אביסל פון די כתובה, יעצט דארפסטו גיין אין געהעריגע בית דין, דו גייסט באקומען דאס רעשט פון די כתובה, אזוי גייט מען עס פארקויפן. ניין, זי קען פארקויפן די כתובה אביסל דא, אביסל דארט. און זי קען באקומען דערווייל די מזונות, און ווען זי באקומט מזונות דארף עס נישט זיין דווקא אין א בית דין, הלכה י"ט, המוכרת כתובתה בין לאחרים בין לבעלה, זי פארקויפט איר כתובה סיי פאר א צווייטע מענטש, זי זאגט פאר יענעם אויב ס'וועט קומען א מצב ווי איך דארף באקומען כתובה, מיינט עס אז דו באקומסט עס, אדער לבעלה. לבעלה מיינט אז אויב די מאן שטארבט, אדער ער גייט איר גט'ן, זאגט זי פאר די מאן, דו גייסט מיך נישט דארפן געבן כתובה, אדער דיינע יורשים וועלן נישט דארפן געבן קיין כתובה. דאס מיינט פארקויף פאר די מאן. פאר געלט צו וואס. לא אבדה שאר תנאי כתובה, האט זי נישט פארלוירן אנדערע תנאים פון די כתובה. למשל אז מען דארף איר אויסהיילן, מען דארף איר אויסלייזן, די אלע זאכן וואס עס שטייט איז נאך אלץ דא. ואם היה לה בן זכר, אויב זי האט א בן זכר. און זי נעמט זיך אויס אז שפעטער קען זיין וועט ער האבן א בן זכר פון א אנדערע ווייב, זאל איר בן זכר באקומען די נדן וואס זי האט אריינגעברענגט, יורש כנגד הכתובה הזאת שנמכרה בנכסי אביו, יותר על חלקו כדין תנאי זה, אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט, און שפעטער גייען מיר זעהן מער וועגן די כתובות בנין דכרין אין פרק י"ט. די אלע זאכן גייט נאך ווייטער אן, ווייל למעשה זי האט נאר פארקויפט די כתובה מיינט מען די עיקר און די תוספת, נישט אלע זייטיגע תנאים. אבל המוחלת כתובתה לבעלה, א פרוי וואס איז אינגאנצן מוחל די כתובה פאר די מאן, איבדה כל תנאי כתובתה האט זי אלעס פארלוירן, ואפילו מזונות אין לה עליו, דעמאלטס דארף מען גארנישט איר געבן, ומוחלת כתובתה אינה צריכה קנין, מען דארף נישט קיין קנין, ולא עדים, מען דארף נישט האבן קיין עדים, כשאר כל המוחלים שאינן צריכים לא עדים ולא קנין, אלא בדברים בלבד. דאס מיינט אויב זי איז מודה אז זי האט מוחל געווען, איז קען זי נישט קומען זאגן יא כ'האב מוחל געווען אבער איך מיין אז ס'האט נישט חל געווען, איך האב נישט געהאט קיין קנין, איך האב נישט געהאט קיין עדים. מ'דארף נישט האבן קיין קנין און קיין עדים, די מחילה ארבעט פון זיך אליין. פארשטייט זיך אבער נאר ווען זי איז מודה אז זי האט מוחל געווען, אז נישט קען מען איר גארנישט זאגן. והוא שיהיו דברים שהדעת סומכת עליהם. דאס איז נאר ווען זי האט געזאגט זאכן וואס די דעת איז סומך. דאס מיינט אזעלכע שטארקע ווערטער פון מחילה, זי זאל נישט קענען שפעטער טענה'ן, נע, איך האב געוואלט נאר נחת רוח עשיתי לבעלי, אדער איך האב געמאכט א ווערטל. ולא יהיו דברי שחוק והיתול או דברי תימה, נישט קיין מאדנע זאכן, אדער נישט מיט א געלעכטער שטימע זאל זי עס זאגן, אלא בדעת נכונה. אז זי טוט עס בדעת נכונה, בכהאי גוונא זאג איך אז זי האט טאקע מוחל געווען אפילו אן א קנין אן א עדים איז די מחילה חל.